Mau cuci tangan di mana? Habis makan disuruh cuci tangan nah. Di kamar mandi cuci tangan nah, tuh mulutnya tuh penuh sayur. Kotor tangannya, cuci tangan di mana? Aduh. Mana? Itu cuci. Di kamar mandi, di keran, di dalam. Bisa? Buka kerannya, buka kerannya baru cuci tangan. Di dalam, di kamar mandi. Iya. Kenapa? Nah, masuk dalam cuci tangan. Nggak bisa buka keran. Oh, nggak bisa. Ya udah, nanti mama yang cuciin tangannya deh. Mama bantu deh. Nia dulu. Udah. Kamu udah mamnya. Dikit lagi lah. Apa itu? Gambar mobil. Baca, Tobi lagi baca. Apa sih? Apa? Sama apa ini? Yang mau di video juga ya. Nah, lo. Kabur. Habis tutup ya, simpan ya. Udah. Jedot. Lihatin tuh. Nggak dimasukin itu noh. Buat air minum itu. Nggak boleh masukin tutupnya. Ini tutup aja, tutup. Tutup. Nah, udahan ya. Putar, putar. Nah, pintar, pintar. Oke. Terima kasih Tobi, pintar. Terima kasih Tobi, pintar. Jangan mainin gelas lah. Mangga lagi ya. Ini sini. Mangganya manis banget. Manis banget. Bisa dipegangin tangan kamu tuh dari tadi tuh megang mainan sana nah. Ini pegang-pegang, tambah sendokin aja. Ya. Senang lihat Tobi udah bisa makan lagi, udah ngemil lagi. Ya. Kemarin malas makan. Tumpah ini airnya nanti. Bolak-balik mau kamu situ. Enak? Enak enggak? Gimana bilang enak? Oh enak, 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 enak mangganya, enak dong. Udah, jangan naik lah di situ aja. Yang dipegangin, ntar mama sendokin dingin, dingin.
Ngingin katanya, ngingin.